Engka dua tellu pakkasiwiang naanjurkan Nabitta okko berkaitan dengan Jumat ini, liwe' tanrena manfaatnya, besar sekali manfaatnya. Okko ilalenna agamata. Tapi biasa ya enggak biasa mi, tapi luar biasa. Aga iyaro, nomoro siddi, iya je sitongenna Jumae we, hadiah memetto. Jadi, iyaro essoe napaturungnge Puang Allah Ta'ala. Iya esso Jumae, nakhususkangngi Puang Allah Ta'ala. Kekhususanna bukan karena Jumatnya, tapi istimewai narekko makkasiwiangngi tae pada hari Jumat. Naulle okko tui alasanna tau panrita iyampai, nasuroki ko Jumae aja nato kajokka-jokka. Iya. Iya, ko wenni Juma'i aja na to kajokka-jokka. Biasa napabbittau ana'na, makkeda makerra to ko wenni Juma'i. Supaya de nalo kajokka-jokka, supaya monroi bolae makkasiwiang. Itu sebenarnya kuncinya. Na mappammulai wenni Jumatu ibadah yang bisa kita lakukan. Ko idi ka masawarai mabbaca Yasin. Iya surah Yasin sitongenna, engka tau panrita makkeda wettunna ibaca sitongenna tu, idi mani yang penting wenni Juma'i. Cuma engka wettunna passiseng. Apa idi mayasina magribi isya biasanya kan? Pura massempajang magribi mabbaca Yasin ni. Engka tau panrita pattareka itu makkeda, pasipulungi tellu. Tellu hati, tiga jantung. Kega iyaro? Nomoro siddi surah Yasin, jantunna Korangnge. Nomoro dua, tengnga benni, jantungnya malam. Jadi, motoki massempajang tahajud, baca Yasin. Nasaba iyatu tengah malam itu adalah jantungnya malam. Jadi pasiruntu'i gare tellu koro. Jadi pertama adalah jantungnya Al-Quran dengan membaca surah Yasin. Nasaba surah Yasin itu jantungna metto Quran. Kemudian yang kedua, jantungnya malam. Kegani asa jantunna malam, tengnga benni. Usahakangngi sepertiga malam. Jadi, okkiro ibaca. Kemudian baca pada malam Jumat. Iya mupasiruntu iya tellue wettue. Jantunna Korangnge, jantunna wennie, jantunna to sitongenna essoe. Malam itu malam Jumat. Okko itu doa bisa mustajabah. Iya. Bagi yang mampu. Iya miko de tullei, okko naro mangaribi isya. Tapi sitongenna tu, kita dianjurkan, lai suro tokki baca tu Suratul Kahfi. Apa iya Suratul Kahfi, Pak, mabekko-bekko. Iya ko tau de na terbiasa mangaji, siladda palettu'i, Pak, malampe-lampe. Iya. Cuman, makkedai Nabitta, iya tu Suratul Kahfi cahaya. Kenro-kenroki bacai, itu cahayanya sampai Makkatul Mukarramah. Tapi ko de tulle bacai iye, Yasin de to tabacai. De to tabacai Suratul Kahfi. Iya tonaro nak wenni usampaikan, makkeda salawat tona lokko Nabitta. Ko wenni Juma'i. Aja tasalai iyaro salawat ero. Setiap malam Jumat kita baca 100 kali. Salawat agi-agi. Kemudian, essona Jumat itu, iyana pentingnge. Aja lalo na de tadio talao majjuma. Engka tu tau panrita wajikengngi, tapi jumhur ulama itu masih mengatakan sunnah. De na wajib. Tapi engka tau panrita, termasuk Sayyidina Ali itu, Sangat menganjurkan. Nasaba makkeda mettui Nabitta, "Igsilu qablal jum'ah." Mandi, cemmeki, nappa lao majjuma. Iyami cemme Jumaewe, mandi sunnah Jumat ini, makkedai Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat, jadi mandi itu di hari Jumat itu, mapaccing iyatu te gangka Jumae mangoloe. Orang itu telah disucikan. Makkedai to panrita koro penjelasan Nabitta makkeda, iyasengnge mapaccing, pura de gaga dosa-dosana. Dibersihkan. Iyana mandi sunnah Jumat e, de tu to dio bawang, to dio jolo, cemmeki jolo, massabung, massampo. Iya ko makkedaki, mapaccing niro, biasanna ko dioki, pajani ko makkiro. Purani massabung, purani massampo, purani gosok alewe, makkeda mapaccing niro, nappaki mappammula dio. Jaji akkaduaki tu cemme. Icemme bawangngi jolo, mapaccing alewe, massabu, massampo. Ya makkeda mapaccingni ro, appammulani dio sunna Juma, to majjenne na. To majjenne, pada ko to melo massempajang, nappa malaki wae, naibolo bagian tubuh sebelah kanan tiga kali, bagian kiri 11 kali, kemudian kepala, ulue. Ulue ibolo, seluruh badan. Massabungi, massampoki pemeng. Iyana riaseng dio sunna Juma. Jaji de tu to cicemmi dio, akkaduaki. Jaji dio bawangngi jolo gangka mapaccing alewe. Nappa mappammulaki dio sunna Juma. Barakka'na iya dio wewe, naistimewakangngi Nabitta makkeda mapaccing gangka Juma'e mangolo. Iya. Tu telah disucikan. Iya. Sesekali, usahakangngi. Kemudian, iyatu amalanna Juma'e, makanja ladde narekko to mallaleng lao majjuma, aja na to mammotoro. Iya, jangan menggunakan kendaraan kecuali mabelai. Pak, iyana pakkatobba, na memang laleng na mabela, de nalettu nareweng, engka makkiro. Tapi iya di okko sekitarna masigi'e, makanja ko to mallaleng. Ianjurkan itu aja na iya yola lao yola rewe. Magai nisuroki mallaleng, engka riwayat rampe, Pak, buka hadisna Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat sempurna, nappa mengambil pakaian yang bagus, de to nakkeda pakaian baru, iyami makanjae. Kemudian menggunakan wewangian. Pak, itu roanewe isunnakangi mapparfum. Iya. Kemudian berjalan menuju ke masjid. Iyaro wettue kan engkana unta. Engkana unta wettunna ro Nabitta, engkana nyareng, tapi makkeda Nabitta berjalan menuju ke masjid untuk menunaikan sholat Jumat. De nabbicara, de nabbicara ko tamai masigi'e, mangkalinga katobba sampai selesai, nasaba iyatu katobbae dua rakaat sempajang. Kapang mabbicaraki narekko makkatobbai tauwe, maka batal itu sitongenna sempajatta, batal i Juma'e. Iyanatu nakkeda sia-siai. Onro ladde'na bahayana iyatu ko makkatobbai tauwe, namo tu makkamparengnge de to nawedding. Iya. Jadi iya nakkatobba tauwe, Pak, nengka tau marukka aja takkampareng, apa namo tu idi. Laba to, apa iya takkampareng manenna toni. Bahkan engka ko haddese'e makkeda, memberi isyarat itu seperti keledai membawa kitab. Iya. Jadi, kega jero, maka diasengnge isyarat itu, laitai tauwe, biasa ko engka tau anak-anak marukka, nappa gilingi mitai, nappa yale kode, maka, "Shh," itu tidak boleh. Ko majjumai tauwe. Jadi, aja takkampareng, makkampareng secara lisan, makkampareng dengan isyarat, itu de'ga gunana. Itu bahayana. Naiya na makkokkoe, iya pokok'e. Naiya na makkokkoe mancaji masalah. Nasaba dua tellu silessureng selletta, ina nattungka-tungkai metto de natama masigi'e ko makkatobbai tauwe. Isaliwengi monro. Natajengngi melona paja te makkatobba nappa tama. Iya ko to mabbicara assa, makkeda assa ga jumana tauwero, okkoe ladda-laddae maccurita natajengngi purana te tama, purana makkatobba te nappa tama. Kira-kira assa garo. Sapaka'i ulama fikih makkeda de. Tapi engka bahayana. Tannia iya bawa batalna iya katobba Juma'e we. Tannia batalna ba Jumana. Iya bahayana nakennai haddesa. Nigi-nigi tau salaiwi tellu Juma berturut-turut sengaja, kapere inasa Nabitta. Jaji tellu Juma berturut-turut dena Juma, kaperei. Pertanyaanna, maga hukumna iyaro tau de natama mangkalinga katobba? Ini masalah, Pak. Maga hukumna iyaro tau de natama mangkalinga katobba? Engka mui naseng alena lao majjuma, tapi isaliwengi monro. Toh? Isaliwengi. De natama ilaleng. Jadi, iyako nattungkai ro de natama, berarti kan de nassa jumana. Iyagaro tau de nassa jumana nasaba isaliwengi monro maccurita, termasuk iga meninggalkan sholat Jumat secara sengaja. Kapan na termasuk meninggalkan sholat Jumat secara sengaja? Akkatellumi berturut-turut, yasenni kapere. Iya tau de natama mangkalinga katobba. Ini yang fatal, Pak. Kan laomi majjuma naseng alena, tapi kan de nessa jumana. Apa isaliwengi mattole, saliweng manengi maccurita, natajengi purana makkatobba tena pertama. Sitongenna laoi majjuma naseng alena, tapi de nessa jumana. Berarti tau makkero sengaja meninggalkan sholat Jumat. Iya ko katellui napigau iyaro, pekkoni. Nakennai galala makkeda iyana tauwe termasuk dianggap kafir. Iyana parelluki matika e. Makanya upasang ya, iya di engkai massempajang subuh koe, taggangkulleangeng iyaro. Kongka wijatta, keluargata, tapangajariwi. Tapasangengi. Makkeda gangkulleangengngi tama ko maccuri katobbai lalo ko, ko masigi'e. Kecuali de nalai masigi'e nappa ko saliweng. Iya. Nasaba iya naiya de natama majjumae, na termasuk i kategori makkeda de nassa jumana, berarti sitongenna orang itu sengaja tidak sholat Jumat. Berarti iya ko akkatellu ni napigau ro, na de anakkatellu. To di makkoha juma-juma, iya na juma iya si. Itu. Iya. Jadi ini penting. Apa bahaya tuh? Kapan terjadi itu manrasaki. Iya. Jadi itu bahayanya sholat Jumat kalau ditinggalkan. Iya.